ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯇꯌꯥꯏ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯖꯦꯝꯁ ꯍꯩꯒ꯭ꯔꯨꯖꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯇꯌꯥꯏ ꯆꯥꯇ꯭ꯔꯦꯠꯀ ꯃꯔꯐꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯇꯌꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯀꯧꯏ ꯑꯣ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯐꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯤꯕꯤꯌꯣ ꯄꯨꯄꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯁꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯗꯧꯗꯧꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯁꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯂꯨꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯖꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯣꯛꯇꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯔ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯁꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯦꯕ ꯄꯨꯄꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯦ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯪꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯄꯥꯗꯅꯦ ꯉꯥꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯄꯄꯥ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯁꯤꯀꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯉꯥ ꯄꯤꯖꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯄꯅꯥ ꯑꯧ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯅꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯀꯤ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯒꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯦꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯅꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯒꯥꯏꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯉ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯗꯤ ꯊꯤꯔꯛꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯪꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣই ꯈꯪꯖꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯃꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯅ ꯊꯝꯃꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯖꯩꯌꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯪꯉꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯁꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯜꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯆꯦꯟꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯀꯞꯄꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ
ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯦꯝꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯒ ꯊꯤꯂꯤ ꯊꯤꯂꯤ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯍꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯟꯕꯃꯦ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯇꯞꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯈꯪꯇꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯪꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯁꯟꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯞ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯁꯪꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯟ ꯃꯈꯣꯡꯅꯦꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯑꯃꯅ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯀꯩꯗꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯩꯗꯨꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯇꯣꯛꯇꯦ ꯑꯃ ꯄꯜꯂꯤ ꯇꯣꯛꯇꯦ ꯑꯃ ꯄꯜꯂꯤ ꯇꯣꯛꯇꯦ ꯇꯞꯇꯥ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯈꯪꯀꯞ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕꯅꯤꯗꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯤꯗꯅ ꯂꯣꯠꯂꯦ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯥꯈꯣ ꯈꯝꯕꯇꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞ ꯄꯥꯏꯔ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯟꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯑꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯩꯀꯩ ꯄꯨꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯥꯈꯣ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯁꯪꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯇꯞ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯇꯞꯇꯥꯅ ꯀꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯞꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯁ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯟꯂ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤꯁꯤ ꯍꯨꯔꯒ ꯄꯨꯔꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯩꯌꯥꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯆꯜ ꯂꯥꯛꯁꯜꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯀꯞꯄꯒ ꯈꯣꯠꯄꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯡꯉꯦꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯁꯟꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯏꯗꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯤꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯤꯗꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯞꯄ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯀꯧꯕ ꯁꯥꯊꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯊꯤꯁꯤ ꯕꯦꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯠꯄꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯊꯤ ꯆꯤꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯄꯨ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯅꯁꯨ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯔꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯨꯗ ꯂꯤꯔꯦꯗꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯃꯈꯥꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯤꯔꯛꯈꯨꯋꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ ꯀꯩꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯣꯏꯗꯅ ꯊꯧꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯃꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯃꯪ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯖꯪꯒꯜ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅꯤ ꯁꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯅꯤꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯦꯗꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯞꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯤ ꯈꯪꯉꯛꯑꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯉꯦ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯉꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯡꯉꯤꯕ ꯇꯞꯇꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯉꯦ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯃ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯣꯏ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯞꯈꯤꯕꯅꯤꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠ ꯇꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯃꯩꯁꯦ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯖꯪꯒꯜꯗꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯤꯟ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯅ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ
ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯇꯞꯇꯥ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯅ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨ ꯀꯣꯔꯣꯛ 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 ꯑꯣꯠꯄꯅꯤꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯡꯉꯔꯕ ꯌꯦꯇꯨꯝꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯆꯛ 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 ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯅꯤꯗꯅ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯕꯦꯟ ꯈꯣꯡꯕꯗꯨꯅ ꯄꯣ ꯄꯣ ꯄꯣꯅ ꯈꯣꯡꯉꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯔꯣꯔꯣ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯗꯅ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯩꯁ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯗꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯊꯝꯕꯇꯣꯟ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯩꯅ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯨꯏ ꯌꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯅ ꯊꯕꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏ ꯌꯣꯡ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯇꯠꯂꯦꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯃꯃꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯡꯖꯜꯂꯨꯏ ꯃꯃꯩꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥ ꯌꯣꯠꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯠꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯛ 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 ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯜꯂꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯃꯩ ꯌꯥꯟꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯉꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯏ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯀꯜꯂꯕ ꯖꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯇꯥꯗꯨꯅ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯛ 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 ꯊꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯀꯤꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯁꯪꯉꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯔꯁꯅꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗꯅꯦ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯁꯦ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ब्रेकफास्ट है पाबुंग से चासे सिदा लेरे पाबुंग चिनी याउदबने पाबुंग अदुगा पाबुंग सिना अताना होबा तन्ने पाबुंग चाबदा कैसु सोरे पाबुंग अदुगा सिना पाबुंग कोबी सागने अदुगा पाबुंग सिना येरुम अफुटपा अमने पाबुंग अदुगा पाबुंग सिना हाई असेमने मिक्स ने यानरबने सेम यावरे किवी यावरे अदुगा कोमलासु यावरे अंगुर अमनी यावरे अवाथबी मचेत अमनी यावरे पाबुंग सिसा सनबिरो मामा आइगिदि मामा से इसागिदि सिदा लेरेसे पुपु ब्रेकफास्ट आरसे पुपु अदुगा पुपु आई अमुक लारिक अमुक ओइराइरुगेबा पुपु अदुगा पुपु हरे नुमिदांगदे अमुक वारी मखा लिगदमनिको पुपु इमोबे मा करिनो नखोइना तौरिबा मयाम सिबु करिनोने सि मयाम से पैसा उन्थोंना चंगमगनिदा इबेमा यामले पाबुंग सा सिदंग थके अतैदि करिनो इबुंगो खोय नखोइ मयाम चानबा थमजिलो ऐदि कयासु सिगुम्बसि चादबनिनने चानिंगबसु कया फाउदे इबेमा अतैसि पुसलो पाबुंग नखुना सोक्त्रिबनि कदाय चादु खक्तंग थके करिनो पाबुंग पाबुंग ने खोइबु मितोपनेना खनबिरा माले पाबुंग पाबुंगी दमक्तने हैरा लेरबसु चानब सिंह से पिकथना लेरबसु पाबुंग एखोइगिदि पाबुंगो मचाबिनबा लेथि पाबुंग एखोइगि पुनसिदा पाबुंगुमनबा एखोइगि लेरमलबदिने एखोइ सोइदना मखोइगि अनिंग थुंगनबा होनारुंगनि पाबुंग ngasi nomani khok pabung na leibada ekhoi no na jaba kharase pabung na chai cha di haina to bigano pabung gi damak tani pabung gi unsa sing do loi na khujil ekhoi na senjari ba kharase pabung hau ba hau taba pabung na hangoi ra kaso khachik tang di chabi yo pabung chai be ma cha na hairi ba wahi do ai loi na khang अदुबु अइबु करी हाइरसिगिनि अइबु करिनो तौरिसे खंग्रेनि नखोइनो होनरिबसिंग असे अइना कमदौना लमन सिंगनि मपोक्सिमगे अइना नखोइदा लमन सिंग मसुंग अमलरो अइना दुम तोनसिनदुना लेहौरगदबन अइ मंगुमने नखोइना अइगी फमदा तौबिरिबसे मंगुमने पाबु अदुमना लाना लोबिगनो को पाबु
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯖꯗꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯕꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯧꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ ꯈꯔꯁꯦ ꯂꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯜꯂꯒꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯖꯔꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯒ ꯅꯃꯧꯒꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯡꯖꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯐꯕ ꯃꯆꯥ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯆꯩꯁꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯤꯆꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯁꯨ ꯐꯩ ꯏꯁꯨ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇꯅꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯅꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅꯅꯕ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯦꯠꯂꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯉꯥꯔꯦꯟꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯄꯨꯄꯨ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯏꯟꯊꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯔꯥꯃꯥꯌꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯄꯔꯅꯈꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯔꯥꯕꯟꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯊꯥꯡꯅ ꯀꯛꯑꯦꯅ ꯂꯛꯁꯃꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯄꯨ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯨꯔో ꯃꯤꯒ ꯄꯨꯜꯂꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇꯅ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯦꯔꯤꯕ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯩꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯌꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯦꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯠꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ
ꯏꯁꯨꯗ ꯈꯔ ꯂꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯄꯅꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯕꯥꯊꯔꯨꯝꯗꯅꯦ ꯕꯥꯜꯇꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯔꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯟꯖꯔꯝꯃꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯄꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯏꯔꯨꯖꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯅꯃꯧ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯝꯕꯗꯣꯟ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯇꯦꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯗꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯨꯄꯨ ꯆꯥꯁꯜꯂꯣ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯆꯥꯁꯜꯂꯣ ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯈꯝꯕꯗꯣꯟ ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯆꯥꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯩꯅꯗꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯔꯒ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯥꯔꯨꯒꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯆꯥꯝꯂꯕ ꯃꯆꯨ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯩꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯂꯩꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯨꯟꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯨꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩ ꯈꯛ ꯂꯩꯅꯤꯡꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯣꯟꯇꯦꯛ ꯃꯣꯟꯀꯥꯏꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯂꯛꯎꯈꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯨꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯅꯪ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯔꯨꯅꯦꯒꯦ ꯏꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯄꯨꯡ 2ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯡꯂꯝꯕꯒꯤ ꯆꯄꯜ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯠꯂꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ర ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯦꯒꯦ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯃꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅ ꯎꯍꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯥꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗ BT ꯔꯣꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯙꯔꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯎꯍꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯍꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯦꯒꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯤ ꯐꯪꯉꯦꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯧ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯧꯗꯨ ꯐꯪꯂꯦ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯦ ꯒꯥꯏꯗꯤ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯟꯗꯨ ꯐꯪꯂꯦ ꯁꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤꯗꯨꯗꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯍꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯇꯅ ꯊꯥꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯅꯦꯒꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯕꯥꯏ
ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯨꯖꯥꯇꯥ ꯆꯔꯨꯒ ꯃꯩꯒꯗꯣ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯂꯩ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯗꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯕꯦꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯥꯗ ꯊꯝ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯑꯔꯨꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯇ ꯌꯧꯔꯦꯅ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯨꯖꯥꯇꯥ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯟꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯝꯗꯥꯏꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯗꯒ ꯊꯣꯛꯑ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯥꯏ ꯆꯄꯜꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯈꯨꯗꯩꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ 이루어져봐. 그리노네 하이두고. 바봉부 부키디 루자브로. 저 바룸 제 루자드로. 카타이데기노다. 바룸데가 루자우야 본테다. 아 두게 또이 나리 꼭 액션드나 까이니 바룸데 루자바 샤울랑그라 보니다. 어디디 그라이 자크라바. 너티 카타이드노바 자크리지고. 아이슈 캉드리. 타몰라크니 두다 이슈 포체이도 कोई छिल्लगा सरू खितंग मनिंग सिदगी लौरुबनी सिदा लेहोबनीने करिनो तोसिबो कदाई सखरजानो नेबो अस मिवा मुतादनने तौरिसे ऐसे मिवा ताफम द लेको तौरिसे हंदकसे मंग हानगा मरो मनुंगाई तबने सोजाता पाबुंग गाचकी कइनो हाइबिरि दु मोय तमो अइंगोंद पाबुंग हंगिसिबो नंगोंदा हंग्रदि कनादा हंदुइनो हा नंगोंदा हंग्रदि कनादा हंदुइनो बा नंग पाबुंग युम सिदा लेरगा नंगोंदा हंग्रदि कनादा हंगाइनो मोई तामोने इंगोंदो ताइना बिरिदोबो करिनोबा पाबुंदो सिदे लेहोबनेबा लेकाइदसु मयामदा हंगो आई पाबुंगा दम लेमिनाबने हंगी करिनो हाइदुबो थबक चथोरगा आइंगोंदो इना ताइना बिरिदोबो करिगिनोबा फै आइना लेकाइदा हंगबा मतमदने पाबुंदो लेकेना खंगतारदि नंग अफबोइरो नाइखो अमुता फिरोंदोम तो हंतो हे तुमिलेओ नंग तुमिलेको इनोचा गेट चेमता हंतो पिउबा हाइमा 이봉아 그래도래 그래도 야우나르게 이놈사 거기 바봉도 마이 가다 레람다봐 솜데 이놈사 어디가 라그라나 이봉아 너희 바봉들이 야무나 산에 셋방금다다이냐 마디 거기 시복디 라거디 그 이래다 이봉아 마닝가 사이보가디 카르가 톡보 있고 아두수 한당 마락디 우데 아이나 칼라미니 마사 누가이드라자라 하이데나 다다도 मनिंग मयादा गाइदी हेक लेपो उबन हंदंग मरक्ति उदबा इनोसा अदुदि कथाइ त सकरजानो खंद्रि इबुंगो हंदंग मरक्ति नखोइ मुंगसि करिनो माइ खोंग मदौना यामना हौइ डिस्को गी सैगुंबा करिनो होजिकान गी नहाजिंग गी तौबदो धुक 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 लाउबदो मदु नुमिदांगसु अदुगा नुंथिन पोबो अयु करिनो नखोइ गी नुपि सिगी ममानबी सागै नाते मोय सोंगी इमुंग मनुंग लाकप्रदि खंद्रे कोइबुंगो चेकपलनदि वांगना खानारबनिना अखोइसु उदि उद्रे नंगना नखोइ पाबुंग हंगकपदुदे सोम तमिनी कोइबुंगो अदो आइना मखल्लिने दुक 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 लाउबो म्यूजिक मखोंदुबो नखोइगी पाबुंगना ताबा नुंगाइरमगद्राना अखोइ फावबो इबुंगो युमथंगनबगी वान कोक चिकपना हौजिकानगी आंगांगसिंगसिना तौरिसे मखोइदि हेक नुंगाइबगा दुक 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 तौइदो अखोइसु इसा इसु लेरिसिंगसे पाखंग खरा लेरिने गाड़ी मनुंगदा थाबाबु गाड़ीदगा फंबा ngamdene थबक चमिनाबदा दुक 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 लावि थबकसे मिहुनगा आयोबजान हतंग बरकति नंग नखोइ मुंगसे दुक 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 लावबा यामना ताबा हिनोमचा याम नुंगाइजने हिनोमचा आई पाबुंगदो कना इमुंगदगा चचानो आई युमदा लेथबसने हिनोमचा फरे बुंगो अमुक्ते येंगो कोइ बुंगो अस नुंगाइतेदा हंदो पुखरीदगो ओंधादना तादना लेरमदनाने खंद्रेदा होजिकि मतमसि अहनगो सिलकपसिदने तनबु तलेदा सोजाता कैदोरगे मोय तामो पाबुंग लेरब्रो कदाइदे पाबुंग लेनि पाबुंदि काय लेदिनो नंगना निथिनुगाना पाबुंसु छेनबा नथि अदुगा युम असिदा नंगना नहादगी पार्टी तवै हाइसिना कनानो युमदा लाइस कदाइदिनो पापोरे कदाइदिनो पिपोरे कनानो लाइदो अमुक्तंग गाइखो कैदोरगे बसंती खोय गंगा खोय बिलु खोय रंजना खोयनी ओ नंगनि युम असिदा सानै युनैदन लेबा अदुगा
ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯟꯅꯅꯦ ꯈꯥ ꯆꯤꯛꯑꯒ ꯈꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯣ 하요! 빠봉 갈리게 해요! 까이노 하리두보 강해 빠봉두보 아이너로 선브로 까이노 하리두보 까다이래 해요 까리 이놈이 파워 빠봉 내려미 아두가 윤마 시대기 땅깨하다 빠봉 윤덕이 도깨함 타요 뭐이타 뭐 앵원들 로이나 다이나비리두 까리노바 아 레까이시대 짤루르가 레까이기 까리 아시기 이놈 사프라 뭐어제 아시 마친 암나 티바니 마세 아이고 손노노 시다바니 마네 어디가 암나 깔락깔락해 놈 떠바니 마나 땀잘라 뿌어리니나 아이는 하는게 쏙 와노 하나바디 노마타 아이부 마싱 타비바나티 알시기 아이는 세바 떠오드나 아이는 와노 호나자바다 노마타 낭 와라브라 알라시기 낭 호나바다 까리 떠위 콜리나 항비바나티 라라가 빠붕분에 해나 또 눅시바 아이부는 수노 눅시다바 에이 빠붕 눅시다디 까나 눅시 아이노 아이기 아복바부 아이기 마이빠부 이는 눅시다나 아이는 까나 눅시 아이오바노 하 아두부 모이타모 빠붕도 까다이데 레이게나 티바디 뿌나 티미나바 야이드나 아이나 빠붕도부 하토까드로 까리노 강게 ing원도 로이나 따냐 파이 빠붕니 윰 타독드는 까리기다부터 짤리브노 낭니 윰시다 사내 유네베디기 빠붕니 윰시다 레이방감다베디기 윰치 타독드는 쇼이드나 통계보라고 강해 얘나 가시다 따리바 얘나 가시다 따리비 유 앙앙무기 꼬발싱 낭나 따오는 것도 타박싱어도 일로이나 강해 빠붕나 까리 쇼 해내바 나티 윰마시다 이빠 쇼놈을 레이 하이도는 낭나 까리 쇼 칸비게 다바 나티 아이 강해 라 빠붕기 까다 장가 경계 까리노 직 떠오거든지 까리고 마 빠붕나 마펌 짜는 레름 러버디 파이 빠붕나 레름도 톡더버디 아이는 남기나 탁탁까리 떠오용 아이나 까리 떠오용 아이 하나가 파르동니 아이나 너무 눅시자버기니 나트라버디네 요마시다 까나마타 레이방 남가다바 나티 까리노 시나 펜실라마 아두가 빠붕기 다이리 까리 이리바 아두쇼 펜실 마테가시나 까리 이리바 그다이 오 마기 하우크라보 와리싱 해 미오이바 낭기 마복시 눅시크레다고 앙앙 나와 오링에다 이마기 땀박다 항아 이마기 피지 빠이자두나 피지 좁좁두나 샤나자르바 이마나 에잉 아샤드기 ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ 타이방기 아와바 නුꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ 이마나 ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯖꯔꯕ 타이방 찐작 삐져버 땀나기 타이방 미로운 토할라기 빵갈 사례 파라기 미락다 딜라기 아빠암 눅시 캉라기 이자이수 여르기 이자 짜우르 뻥가이라기 이자기 빵갈 사례 파나보 호나라기 미 오이나보 호나라기 눅시라비 마마 타이방 타독도나 짰기 마마 야우드라바수 나마캉나 이자부 빵갈 사례 파나보 호나라기 마이 마싱 땀한두나 미락된나보 호나라기 이자나 미락된 마우라기 이자기 분시 콩로이락 이자기 콩로이락나가 아와바 뿌나막 꼬까니 하이나 칸기 아두부 이자 레이트라마 마tam도 아레 마칵 삐자키 아레 마니 캉라바수 폭다디 탈라디 칸두나 샤키 이마우나 삐자바 까리고마 마tam도 짜닝드레 자바 빰드레 하이라바수 마콧나 카봉 탄네 인신비기 자르로이 하이베 야키디 아두부 마코이타 마닝 퉁나바디 칸두나 캉두나 라키 캉키가니 아이기 자기다마 아이기 자마니기다마 아이기 이마우 수자타기다마 마코이기 닝마 퉁나바기다마
빠봉 빠봉디 통나 와는 뭉시다 레이런 보이래고 빠봉 나 짜디 강자오드래 빠봉 마기 다리시다 이리 봐 와야 시쇼 아야바나 벤칠 신이 입어 아두가 벤칠 맞대가 실룩실룩보다기 마카디 와이 이름 들어봐 하루 입었지 나 시대 이리 버시는 카리 시대 이리 버시는 카리 카리 시는 카리 오 하이마 카리노 또 비세 봐모 사이싱 남도 사비들어버려 사로이도 뭐이래 딩가 사이나 이 사로이 이모 아이기 자합거노 꼭 하이래가 로이래 나티 사로이도 보다 카리기다 먹다 놓아봐 삭시 아이딩가 사이나 하이린 호리에는 뭐 짜누빠시 라가 뭐 삭사다버시 뭐 우라니야바 나는 삭 일리 하이래가 삭는 얘나 카드 로이나 레이리 하이든 잉원은 강가도리바 세세 방 암터 카토피우세 세 빠붕이 신도 암터 카토피우세 세세세 마이까 라나게 라나로이 도세 이싱시다 레레세 세 이싱제 세세세 야 카토피우 이베마 아이 호리에는 가 학레이가 자자기 아니 이베마 세세 빠붕 기당 인자랑 게세 세세 야도 카토피우세 세 시부케 야 와바니나 이스 마시데이다 하위가 하우티가 나 떠리 워리 마사나리 시게디 강폰티바 하우자크레 코디 한가마 또나 카바 크레시가네 통나 하우자크레 보니 세 야 잠도 카토피우세 사비오 까리기노 세 사비오세 이베마 아이 호렌 사저르기 모이베마 아이 호렌 사저르기 까리기노 봐 혹시 카르 사리시 망아리 호렌기디네 호렌기디 레이트레 실로레 버너트로 세 싱시 닭잠 비우세 세 싱시 야우드리네 보탈 시수네 보탈 아마도 루파타라 세 카르 싸우버시네 루파군 시세 농마다 아니 다마도 루파키 아니요 바보 까나다바다 마시부케 양코이네 세나드나 레이키도리 버노이바 아이부케 양코이네 세나드나 레이도리 버노바 마시푸나 막 낭가 추다다는가 낭나 돈바 이몽거 시다 이네 낭모 아이게 로이나 비오이나 탐마다 아이나 소이키바 아드가 까리슈 났다바 낭구마나 아이게 복부 이파부 낭나 이몽거 시다 낭기 아리엠바 루칵 아이게 루칵 파우바 비자바 아이나 캉가우다바 아이고 빠붕 가이들리 하요 빠붕 가다이들리 해요 아두 나트라바디 나 코리 샤이는 메카이가 뭐있다봐 그러게 하지 하요 빠붕 가다이들리 해요 하요 빠붕 가다이들리 해요 이봉아 나이콩 아묵다 답답고 이봉 빠붕 뿌나먹지 이몽거 시다 동이 있잖아 삐네 또리비시 빠붕 그좀 먹게 해요 빠붕 아이 로이네 강해 아이 로이네 따리 봉 어묵당 아이고 너코이 юм탕 나리바 프로모션이 원더 폰 떨어관 이몽 아시다 한실 레이타바시 농만이니다 나타보라마 마코이디 우더바 쿠이레 하리 나도 이봉어 아이 이사시기 마란 아이 야자레 이봉 나항나 핫게 하이나 핫라바수네 아묵당가 낭나 핫바 야바게 야바도 빠붕비게 아두부 하우자 콰이디기 로리바세 아할 이봉어도 묵당 하나 티나바 덕시 마두기 마통다네 마카 따라거다 낭나 빠마 보노막도 이빠네 야간 아두가네 낭나 와히시마디 원다 하이라카노 마두디 낭기 빠붕 낭나 톡바 티자르게 나사누피 부르가 юм다 잣크로 하이부 와히세 마시마땅 니붕어 나빠나네 콧 로나드는 쿠름다나 하이자리 한 니붕어도 하나 아묵땅 티바다 아이 이사하시기 팟다버기네 아이 브라이쳇도 아이 방자라가네 아이 아묵다디 아이 아할 리붕어도 티베 여기저기 아두가네 마카 따라거든 이붕어나네 하이버 뿜는 막다 아이는 까리마따 야다바 레이바 낭나 핫게 하이라바수 타오 히절가 마이 타도게 하이라바수 이빠 까리마따 하이로 이붕어 아두가네 하우지키디 아할 리붕어 세카다이데 감도 위 하이버도 마두기 공고 놀리네나바 와 항우 아이 따게 마빠 아이 따게 낭나네
Sujata the Wahang. Kaino Moy Pabu. Hey, Mama, Wangano, Wangano ko. Chin kum labadi a papa karima toira. Loina tau here gamay taraki doriban. Nang suwanga. Ibo, hangu. Sujata kum. Nangi napuro ibana hangibu wahanga dugi pakum nang pio. Pio. Pabu. Ay numa basanti koi ganga koi bulu koi ranjana koi party ma tawbane ba. Adida pabung na thong sum thilaga ai se imanabi me ham mangduda pabung ne kai ba pirak kari kai piba pabung na kari kai ba pidorino na khoi ni mung sa sanai yu ni lerbadi an adu haina da bata bane haina dradi pabung do na khoi da gang pada nang na kari gi sobam thoke yum masigi ning thause ai gi pabung ni ai nate yum masigi yumbusu ai gi pabung ni yum masigi makha da leiribadi ai khoi ni saidang do na leiribadi macha mamu ai khoi yum masigi mapu asengmadi yum masigi allaman madu nang khangada ba saidang do na leiriba ai khoina kari gi yumbu butan ga doriba ha hai makai hai ge tam adudagi aisu ikai boy nungsi yana boy kari boy imanabi sing do loi sak khrakanda aise sum leita da dan lerak patagi aina khalak pada nin khong balang ba yamna pamdradi haidana aina pabung do gari da namdun phamale kadagi makhut pairaga soro chingthoga aduga impal mayonda biti pak manakta aina pabung do gari dagi aina phajana thambiram hai phajana thambiram bra laktane indharam bra makhut pairaga chingdharam bra phajana hayu ai nang mun khangina nangi na pani ne se kumdau ya da buda gari dagi kitang indharam bani kaisu so hogda bani kaya da no yamune ichani haibada ikai ba pawina ai bu ikai ba pawina ai nangu mafam masida nangi na puro bin hat kibada ai na kari so hairoi na kari no moi pabu na haibi du kari no ba ai mama masipun makse nang suyawri ba kari no harisibo ai na andu tan tho hai kibro ibo nang na tan tho haidra basu na sa nu pina kol torko matamna nung si sana ne leyo na ku ado na pa gumri haidna wahi ma phabu no mata haidi ai pona makhang ai sujata nang na thamlamba mafam aduda nangi na kubu thiba chakadabane mani pona maksi pan haibi ahli bungo ge khunguli na bachachi imphal mayolda kana do ui haidun hangsi poster thechi akhang ba mi dane pau pirak pangam ba mi da lupa lising yakai lupa lakama mado napan soidra puthokani lak tara sanga basu kun changla basu puthokani bungo ai isa phattabagi di ai nangonda kari sho hairoi adubu ai shu ahalamani ai shu mapa mana imung amada mapa mana waramgada ba maisak to ai shu khangi aduna ne ai shu thiba yogi law chachilo ai nangi naku hundok pom mafamdo takada madu natrabadi punchi chupagi nangi napam khongul amuk khana tabsu yarodabani chalo mang thaduna chalo hoi pabu ai gari tongjaraki kanano ma thobiyo aduga ai takjaki himongo mani chanaba tawsilo ai khangi nangi na sada nangna phawrunggadaba nangi saw pare ado kitang phadakho nangi aning ba pa mai pa na loina thungangani andu hana muktang thinaba tawsilawni bungo lawni chachilawni phare pabung phanglabadi phai karigumba pabung phangdrabadi pabung law chai bungo imphal gi mafam mayamba ngasai degi gari thauduni yengakada nangi pabung uba phangtre biti park ta su nangi pabung dile hokti aduga nangi pabung gi photo sing poster sing su punama ka simphal gi mafam mayamba da loina thele aduga news channel amadi khabar da su loina ma hojik ti piramde karigumba kanagumana khangba leirabadi soidana pau pirakani khale lambi de chaliba singsu photo sing asi paiduna ahal si ubra haiduna loina ma khangle adubu uki thengna ki haiba kana su yauti maroina biti pakta leiriba phamliba halaman singda asigumba halama lakpra haiduna hangmada su khangi haibadi amata yauti adubu soidana make mafam mamadadi
सोइदना लेरमगन करिगी खंगदनी मचा ममौबु वारौबदगी युमदा अमुक खन्ना चंखररोय खंदुना लोतुना लेखरबा नत्रगन ममौ असि फत्ते खंगमदगी महाकपु वखल ताद्रिबु फावबु युमदा चंगररोय खंदुना लोतुना लेखरबा मनी नंगना नखा चिक्तुना वा मचेत अमत ngang लेरिबदु इपा लुइना खंगिने बुंगो पुनमक खंग नंगी असावबदो आई ओइरबसु सोइदना सौनु अपोक्प मपाबु युमदगी तांथोकप ngami फत्रब अइगी सासे अहक्प चेराक पीबदने अइना करिसु इसादा पनबा पिरो अदुबु इबुंगो हौजिकति अखोइना थिबा याबा थिरे मतमसु थेंजिलकलेदो पुलिस स्टेशन दा चलगा पुनमक्सिंग असि तमथोकलगा करिनो पुलिस न थियनमना फागदोरिब्रा नत्रगा अखोइने ई पाउद पीखिबसिंग असिबु मसी तारगा खंगलगा मीने अखोइदा कॉल तरुक्तुना अहल असिगी लेफम अखोइदा हाइरकपदु ngaikhigedrani bungo नंगी अपाम करी लेरिबा पबुंगदो यामना निंगमथि इम्फालगी मफम मसिदा कनागुमना महक लौसिंदुना थंबिरमगदौरिब्रा नत्रगना इम्फाल तुरेंदा चोंथदुना थवाई थाखरब्रा पबुंग अहिगी पबुंगना पुनमक अहिगी पबुंग लेत्रबदि अहि हिंगलुबगी करिसु कानथि इमा लेत्रबसु पबुंग लेरि खंदुना चाउथोकचना लेरखिबन पबुंग अहि हमना पेंदि सुजातागी थमोइना अहिगी पबुंगबु हुगुमना खंदुना लेरमगनि हाइबा अहि थाजति मसी पुनमक अहि असोइबने अहिना युमदा हु पुबलिन योक्तुना थमलुबगी महिने पबुंग यामना चुमी नंगना हाइरिबदु करिमता लांदेने अदुबु नंगी लोइनबिसे वाखल तादि मबुक चेल यामना पिकपा हाइबदु अदुबु इबुंगो नंगना पिरकपा दंदी इपाना करिसु वारौबा लेरो अदुबु नंगी पाबुंग फंगनबदि पाबुंग सुथीबा खरा यावखिगे इबुंगो अदु पुलिस की मनाक्ता चसी हाइब्रा करी तौसिगे हाइबदुदि इबुंगो अमुक्ता खन्नसिनि इबुंगो मतम मसिसु थेंजलेनि इबुंगो पुलिस की मनाक्ता चलसिनि को पबु पुलिस की मनाक्ता चटपना फरनि पबु नुंगाइरे इसा नुपी अफबा पोकपगी महै यामना नुंगाइरे सिदगी हेना नुंगाइबबु करी लेरिगेने मी ममा मपाबुना यामना हंथना तोना खल्लगा लोइनबा नंगी इमुंग मनुंगी मीबुना वांगना खन्बा अदुगा नंगना लेरुगदोरिबा पुंसी चुप्पगी नंगी युम ओइरुगदोरिबा मफमदुदा लेरमिबा नंगी नुपागी ममा मपाबु नुंसीबा ngamdaba मौ कया लेरिबसे नखोइगुंबा कयासे अचौबा पारा तमिगदबा मखोइना काउथोखरे ngasiगी मौ हाइबसे हयेंग तुंगी मनेमबो ओइगदोरि ngasiगी मखोइगी मपुरोइबो ओइरिबसे हयेंग तुंगदा मखोइसु मकुबोक हाइबा मिंथोंदो फंगकदोरिबनि हाइबा काउ ngasiगी nahasigna unsa tingduna leiriba मखोइ सोइ खोइगुमना उनसा खुइरकनी हाइबा मखोइ थाजदि अहल सिंगी मतम अहन सिंगी जुग नहा सिंगी मतम नहा सिंगी जुग हाइदना लेरिबसे मतम पुनमक्ता लेंगदना लेबा याबा नथि अंगांगदगी नहादगी पाखंगदगी युम्बान कैबानदुना ममा मपा ओइरकपदुना मु मने मकु मथंग ओइगदोरिबनि हाइबसे काविने अहलिबुंगो लेंगदना मफम अमदा लेबिरमुको आइगी वादी मनीना मपाबु नुक्सिजबा ए ताइबुंग मपु लेंगदना मफम अमदा टेक्ता काइदना लेहनबिको चलो इबुंगो पुलिस स्टेशन दा चसी लाकले
Kanbinaba. Thank you, sir. Welcome. Uthanaba. Kanbinaba. Hanana thagachari ngasigi inspector tayai. Pabung ahum suba tangkak tabiriba sing. Hanagi chata jarakliba paringdana chatret ka. Marfuga mari suba tangkak tabiriba sing. Thagachari masi 1.78 yauna tabiba. Thagachari makatarakpa. Miyamna pibirakpa ngasigi tangkak sidagi kari comment kharap tentang na pazagi. Elizabeth, thank you so much. Elizabeth Khaidem. Elizabeth. Game over na tapi. Ratna Thoksom thagachari. Nomo gi hena phajai takpirakpa thagachari. Rani Bilal Sangthem, thank you so much. Thagachari. Ranjita Kisam thagachari. Bimola Konsam Aruni. Thagachari mayam ada pibirakpa khara damak win pajagi mayam kongna basi padabida. Surmani thagachari ngasigi episode haninga leitana phajai takpirakpa aduga Chanchan Kumari. Ngasi wari yamna nungsi haina takpirakpa. Thank you so much. Topa maton thagachari ngasi pabung episode sing haninga leitana nungsi nungain takpire hoi. Thank you so much thagachari pabung episode si Mayam support to be Ajit Waikom thagachari TS Maitei thagachari Vidyarani Devi thagachari Tapalima Masigi Mausi ontong na patida Hat pati hekti yaban nati tamagi su kaino malay jabado hai tari anyway thagachari habirak ko seko wakhan tarak putuni hai tari faridi Hemolata thagachari ngasi wari siam nungsi Manina sojata hangbado nungai natakpire thagachari Helen long jump thagachari ngasi wari yam nungai je ontok nungai je kre fajabo wahi wata leiting duna sembiba ontok nungai je kre takpire thagachari Punil Kumari thank you so much sadongi PPP mayam yupire Sangita Ketri Mayum thagachari pabung 3 am phajai takpire Shakespeare thagachari Sujata gumba naiba khara kanba Mau marang kaina leire lamdam se pakya kir Thagachari Sogol Sem Bigarani sangasi su kapadaloire takpire hoi ngasi su kape ngarang su kape nahan su kape aduga kappaga dum hauraga kappaga dum loiba serial ni haibatai tangkakse adu happy ending oibra oidabra idu hayeng yengminara simya thagachari Hemanta Khuraija Memi thagachari Brand Kolom thagachari Susila wari phajai takpirakpa aduga Puja Khuman Sujata do Masana su hatlo haikre Masana su hai masana nate moi pabung na halo hai ba anyway thagachari aduga Dhananjoy Kangabam thagachari yamagi wakalon hani halaitana thagachari takpire thank you so much Fabagi mami fatabagi mami adum tahanjaba haibutare anyway Sanayanbi sarpabung wari haninga leitana phajai kapsu kap le sojata gya popagi pukchen na takpire soningol popi khudima senbo de dinungai ne na chumani makubo degi ama haitare so fattabasu dum yauro so phabasu dum leibajani adu wakhalon dugi wani haitare so thank you so much thagachari Kishor Gurung Wari kholo ise thamo pen kidrena sumwarak pani upali tabane Kishor hojik mate am hapsal or su loibe yaroi maramdi police ki wali investigation wali songi wari gi wali thengnar kini kamai thirak toino haibedo mi ma mang khraga noi gi do khoisi leire ni ta haibe yaba nataba haitare ko adu lakti lak kado bo wari ngaktani adu kai mai lai police station joro ko dore so police ki wari serial ni police yaw da ya di gamai yoro kani taya yoro kani so kramai to doino haibedo hayeng khaminarasi Bikramjit thank you so much Sangita Wahing Kombi thagachari chumbani haujikan gi mau sing se amana maku manem mahaki popi gum khan makhra wali ta pire hoi ponomak natrabasu khara marakte yaw bajani adu ma wakhalon tamina na bagi haiba tare
dinne sor Lorembam Singh Sarga Tabalda Tengna Kiba Singh do Amukta Tengna Halo Wari Yaw the Tiny do Tengna Hanba Budikaria the Nege Wari do like Tabadunani Wari do Dom Damu Ibasuya Dumatam Krasang Tainiko Duna Warobi de brother Sum Matang the Miaminase Mayam Tatana Hai to the Tengna give the now and Tengna Loeta Hagumba Hitia the Tiny Sum Piragator Pangsana Sana Baya the Tiny Haitare Wariguma Kariguma Yauragan the Yavako. Anyway, Tagachari, Yamwazi Birakba Maduga. MD Said Khan, thank you so much. Tagachari, Mutum, Langlimbi, Wariyam Nanungai, Suzata Siam Namasa Koktagi Kanba, Nungai Nini Kanba Natapide, Duga. Wayadum Madna Tozari Semiobise, ain't a Tozadum Pain, a Kalagadum laying out the Nequiponomoxi. The Marak to the Suzata Su Manatori to Faina Dum Kanjabo Iramgani. Amabure, Mana Kanjari, as I told you to me. The Minisum Kanjaba Sudumura Makanana Kangba, Uduga. Yemina Siko Warigi Matungina. Sanjarmap Tommy Sanata Chiringa Siwari Nungai Tagachari and Tapiri Social Laisram. Thank you so much, Sir Da James Tapire Tagachari. Binodini Komdramasi Wariam Nuksi Sozata Warakpa Mapuru Ibana Tagachari. Tagachari Gatani Makori Metpa Horokada Makubok a songi do Laxalakuni Haitare. Duga Tagachari, which I took some what is Yam Fazina Tapirapa. Mana Kalubanam Vigum the Ladam Drega Harakoti Tinaraga. Tiba Kandragasum Paradaunigana Kanjabadunida. The Machadudi Mapabu Yamna Ninjabanina. We park the Natori, the Dari Mada, Pension Mateka Matoroga, Koliko, some Iram Badunia, Haldunaga Irambat, Pajaba Wahikra, Mahiwakanagi Sagacharaga, Somaitoba, Taibang Mio Gipunchi was Haitaraga Iramba, Wahizing the Machana Kapjabani. On the film, the go already Pension Mateka Torochi, the man of Court Irambadu, over the Kapkadoni Haiter. Dari Iba Miam Lane, some Court some Ibado, Tokiba Todo, what talk. Some Ibado, Nuxirak Padoni de Amna. So Tagachari, Sani I found Ranjita, Kisham, Tagachari, Tankoxi Amna, Nuxi, Yamna Sunungai in the Tapirapa. Promo Lysram Tagachari, Loiram Dida, that time. So I didn't Makokte Tabiri de Amnoini, Wadi Tankak, Ohum Simadi, Mayam 1, 2, 3 hide the name Pazanata Hanzaning. Marakta Suyam interrupta we out about Hibetare. Tagachari Hanana Bomesori. Charan Moirang team, Yam Fazikri, Asig Inspector Tayaguari say Tagachari, James, Tapirapa, thank you so much. Basanta Laisram, thank you so much. Tagachari, Ponin Kumari, Nungaraga Loikre, no Lansing, thank you so much. Surjamani, thank you. Anita, Tagachari. Gambira Sarang team Tabadanungai, Nagasi, Anova, the Adiba Hanagi, IDCM Topire, Mima Singsu Yam, Yangbi, Amnatabi Hibadare, Naduga Sabamatam Kalin, Gimatam Dadi 2.5, 3.0, Smaina do Mayamadum Tabi, Veni Hanasu, Naduga Tagachi, Inungai, Singam Tama, Hanana Tagachari, thank you so much. Anita Matum. Kazim Ngasigi Wari Live Yawafangi Macha Manigi Awabadu Yamna Naibawagadori Natapire Haying Lady Haying Swedena Taminasi Swedena Tabiu Tokjom Norin Masigi Sersi Yamna Tongali Yamna Sunungsi Tabadi Yamna Wai Masibu Karamba Lichatno Para Uyu Tungi Mirol Sa Tapirakba. Thank you so much, Tagachari. Karigumada Sumna Topa Hek Yaudrasu, Smine Hek to Momato Habitai, Tola Gadikariwani, the Huzu is the Gehenatam Tiva Tok Pasu Yaudabanati. Adamabude, a Koi Punsi the Tok Taragadi Karito Gadagi, the Karito Kontang Tangadagi, but Wakan Karakara, Pukian Karakas out of Zangi Hatari, Mungam the Lemina by sea, like Iba Tonga Masagi, the Gilak, living all sing. Mogi sing the Chalamatung, the Mundo, the lady was sing at the bow. Nungsibagi Irik Saibiduna, Amanabo Patravasu,
ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯏ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨꯅꯤ ꯕꯦꯃꯣꯂꯥ ꯀꯣꯟꯁꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯧ ꯐꯠꯇꯕꯤꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅꯦꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯀꯣꯟꯖꯦꯡꯕꯝ ꯖꯨꯒꯦꯁꯣꯔ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯆꯅꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯝꯖꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯏꯕꯣꯆꯥ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ MD ꯁꯥꯏꯗ ꯈꯥꯟ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯦꯃꯥ ꯌꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯅꯥꯃꯩꯔꯥꯄꯝ ꯁꯔ ꯖꯦꯝꯁ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗ ꯇꯝꯖꯅꯐꯝꯅꯤ ꯁꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯁꯕꯤꯔ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯁꯨꯔꯦꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯠꯂꯦ ꯁꯨꯖꯥꯇꯥꯗꯨ ꯃꯣꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯠꯂꯦ ꯌꯦꯁ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯁꯨꯔꯦꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯞꯄ ꯍꯩꯔꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯟꯕ ꯍꯩꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤ ꯇꯥꯕꯁꯤꯁꯨ ꯗꯛꯅ ꯂꯠꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ khitang sang na tamaladi kaman gare na hairani na kappa khar lawthokhrabni ngasi aduna thank you so much thagachari hana bala khetri thagachari laistram pramo asalata devi manohar mayum thagachari comment kan masinu aitena chengkhat kibani na tamangam de jar chengkhat kibaje copy tora thambiba pahaudra ge amone ibiyo aduga mai akoppa sidagi som parak pani na chengkhat kibi yawi aduna pahaudre na khalago se heto copy tora ga dum ibirok karim ta kaiba leiti aduga aina paba haudring dadi message ibiganu comment ibiganu aina paba horkan ibiyo mayam thank you so much thagachari yes pujana ngasa aibo halo hai kibani na hai kibado halo aibo halo adu digyan ta bai halo hai banati nang na hatke hai baduda halo aibo halo hai bani ma bo halo hai bad gyan ta na hai banati ai lan khe nang na aibo hatke hai bado halo hai banati baduti aduna halo hai ba masana hai ba kouti adudi pen da bagi hai bane nang bo ina soin hatkani hai baduda halo aibo halo hai bane adudi mana halo ni yaning na haiba kouti puja thank you so much thagachari puja ko Tony Kumari hai ngai minasi priya thoksom thank you so much makha kayang wal igi khara sang na habladi fadoba fadongne na takpire priya sibo wangang magi kare hai tare ten ga loina kangi ni hai tare non stop to punga mawangang pa acting torok pai je khangdi mingon dadi ham lairam bi ai ngon dadi ham lui hai tar aina mate khara su thagat chei dana mayam na thagat piro na kamai tau bono yeng jage ai mate khara thagat chabani khara na utho odi makun yaude khara hai khara na you are excellent hai khara na utho odi taning dre jo gyan ta di mioi ba se mi amaga maga wa khan suman manadi पुखरी फजबा म उबदने कांगुमना वाव पुखरी से फजै दको इसिंग फजना तोरगा फजना तोरे थंगना चाना बो यानी खलिना पुखरी जमाना दो मने वाव nga मैम थादर दिंगा लोय यानी खरामना खलि वाव पुखरी म लेरे फजना इसे थोगा अमतंग मनुंग द लेब nga सिंग से फादो अदिन खरामना वाव पुखरी म लेरे काना द वानी मसी लेबाक थोनजलगा युम सादो कें खले जमाना देव मी मगी वाखन जे मगा aduna mi mana khaliba mi gi idea do hoi afabadu oira di faiba phattabadu oirak taragadi miyamna criticize to doine ba singji phajana lekai ji kanaram badu pukhi phunjalaga
प्रजा मियामना पिरम कानाबदो मधु फुंजलगा नापी हवल थमे हैदी मीना फना ngang देदन अदुना मी वाखन हाइतारे अदुना सांगबजे यामना ngamde पुंग अमा फावनि ngasi दम सांगे दम अदो हानादि ऐना लीलागा चलगदि 35 मिनट 40 मिनट 35 40 स्वाइ खक थम्मे मरमदि नंगदब अदगी अयु नुंथिलदा आई रेकॉर्ड तौथोमदोइने स्टूडियो मनोंग दमु लाइनी ngahak lerga nungsibiba mayam lakani advertise ki lakani program santokpagi amuk kawrakani somna kanda ina kaptoine bako somda somna peraga kaptoine wari du gi matang da haitare pi ga chadum da na ka si kapingai de ko staff sing na ko thoroktoin ko sir mi la e na kawraktoine adai di taramba pi do loi hangka kharane ba adai di kaidawni mapan thoroni mi wari sanorni hanjala nga sai kap khib joga du kai wai da no wari du mati am tar am kap na ba pi sung bo na ba da ko to e dum na ma sigum se am thok chani aduna hojik no midang go ma ithabak chatok to na sana ba se sidana khara pe na sana e ba du ga sang ju sang e hai tare thank you so much my am da share do jo ni ko aduna babita kamam thaga chari ngasi gi tangkak se kana ga ni khale na थागचरे अदुनी बबिता ngasai habi aina haijabadu ko ming adum panjare engode hanba aina khangre anyway pokri ma leiba kanda mayang gi wakhal mi ma gi wakhal mana di adan amana makhale adana kare haitare mayam na kana gaduri bira kana roi dori bira haibangam te bala khetri थागचरे Romesh Laisram Thagachari 784 Subatangka Pabung 3 Yamna Tabada Nuaijay Suzata Gumbamani Maku Otpa Naiba Mamo Onthokni Yamna Li Sar Pazabatangka Ni Kanjay na Tapire Thagachari Romesh Laisram Thank you so much Loksin Minasi Apabadadum Lep Minasi Habada Ngasigi episode Yamna Nungai Suzata Gi Mapagi Wakalon Fazay na Tapire Hai Tombi Laitonjam Hobson Thagachari Nupi Thido Kire Hobson Aduni ne Nupi Thiru Niko Ima Ipa Laibado Do Onjana Kanarak to Neva Aizi Nupi mi Chang Chang Doira Ima Ipa mi Chang Chang Doira Wahang Kak Saitan the Hang Yang Jev Adogi Pakom the Pangburam Tiambion Yamuksiba Wafamni Amazon Nupini Amana Ipa Ima Ipa Nev I am a matam the Dinupi Matungo Ingalid Malayam still live Nupi Sing no passing I am looking at me Mapan Tongi Wani anyway Thagachari Hana Se Tokso Mary Ipa Karino Wari se Yamna Nungsi Male Taraga Pura Kape Handak Diwari Sing se Anunungsi Pagi Kokana Tapi thank you so much Je Yam lady Kariguma Matamna Karimta Kokta Kalakta Sodom Yaw Jimmy Mina Jai Tari Thagachari Tension Jage to go 1K Santi Kumar Singh thank you so much Thagachari Hanana Ranjita I can be your Sunga Piganico Jar Senka Kibisida FXML Thagachari Makori met Pagi Mahutta Chai Ama Taro on Makai Purga Natapire Hoi was a Kanje FXML Yam Lure Karido Geda Mediana Natraga film na Nupi Puba would pay Arugana, Hibagumba, Kaigumasuyam Tore, who's a canse. Aduna, Nupi Pubagumba, Natra Drama, the Lila, the Torokutara di Madu, Nupi Pubalamdam Nani, Gana Hibagasu, Yam lady, criticized over Yam lay. Aduna Ubabu dinatico, Wadini Quigisina, Aduna Lila Drama, the forward say Paragato, Nupi Pubisin, the Cocktat Piogan, Yam Tori, was a candy. Karalated, no make up would pay Aruga Torokur country. Adoradi Yam Lusalakadori, Hoy, Surutako Utkanu, you Takpo Utkanu, Adu Yaiko, the Rep Chatabu Utkanu, Aduma Yaiba. Fatta Badumato Tamakani, Haibagi, Kadum Sulejan. Anyway, Thagachari, as you calamity saying, but can be Makondo Madu, Pubasi Hadi. Misi Pubudigi hen, Warak Bahaibatai. Misi Laman Kumbaki Mahuta. Mana Engonda Awaba Pikiena. Aina Mabu Tang the Yan Manatra Aina Noina Kapag Hatpagi Mahuta Mabu Hingalaga Tamaga Ai Tabak no Mabu Ikaiba Piba Haibadi Ai Lande Ai Achumani Ai Kongtang na Chummi Haibase
ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯎꯠꯄꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯤꯚꯦꯟꯁ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ 마부 마pun치 쭈쁘기 이까이바 능나바 아쩌우바 파라 아마 땀비라칸다 아쩌우바 파라두는 마람 모르가 좀 람비마다 ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯕꯥꯜꯃꯤꯀꯤꯅ ꯔꯥꯃꯥꯌꯟ ꯏꯈꯤ ꯕꯦꯗꯕ꯭ꯌꯥꯁꯅ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠ ꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯅꯩꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯔꯨꯕ ꯏꯆꯦꯟ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯑꯦꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯐꯣꯟ ꯌꯥꯔꯨꯗꯕꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯇꯌꯥꯏ ꯇꯥꯗꯕꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯑꯦꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯇꯌꯥꯏ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯦꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯆꯅꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒ MD ꯁꯥꯏꯗ ꯈꯥꯟ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯕꯂꯥ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯂꯣꯔꯦꯝꯕꯝ सरकारी मथेल चाबीगेना ताकपीरे योंगसाक सिंजू चाई अदुगा कांगसोई अमा चाजै चमचमना अदुगा कुंजरानी देवी थागचरी वारीसे अहल ओइरकनी खलुबदा अकीबा फावे थैंक यू सो मच सुजमनी हना हना थागचरी एसै सुजमनी आइदी कपुरे न सुदा पिरकपा थैंक यू सो मच कपीबगे एगा मानबगे हाइतारे Thank you so much. Mema Yendrimbam asigi wari amna si macha nupa duna mapa do nungsiba wari se taraga mama mapa bu nungsiba pharok oiresunu thagachari hanana sabir 1.8k yaure na tapirak pa thagachari tokso meri thagachari hanana ipa diary gi warol patorok padu tabadung thonu nungsikre na tapire thank you so much thagachabang akta ne aise sol ngak tang honjage duga sei matang tharaga mu khara mu pajage nanau NG Sir James crime report crime update marak marakta hapira dinungai ne na tapire nanau NG hariba crime reports amadi crime update ai crime update pudai khara tawjarake adagi crime files kaina ai khara torokhini adu ai tawbadi ayamba India gi diamba tawroi masi athingba khara leire haitare ko aduna masi koigi awonba ohongba haibatai aduna ne aina chap lepsa khibase aduna tawjaraga su crime reports adagi update tawraga jai tare mapal lamgi hoina dum khara torokpa yabra yengjage aduna ne aina lepsa khibase thank you so much information ni knowledge ni education ni haibatai adubu tawdaba yade sisu thank you so much Saran Morangte thank you so much thagachari hanana aduga ai comment haktang lerga mu pajage isai matang khongjage inspector tayagi manungda yaukhibe sei singi manungdagi sei ama hanbagi oina kudol tamjage aduga sei sigi matungda mu meyam gi comment pajage aina nungsi jabi sei si kudol tamjage mandakini ta khalamba mamade isama ka punna somina ke bisai Vinod Kumar Sarmana music go sei sima tabiri ba mayam punamakta dedicate tawjage tabina si masai loibaga miyam gi comment khara mu pajage Aina khoida zabi Aina nungsi zabi Aina khoida zabi Nangtanu unsigi Nangtana loi jari Oh aigi di thawaini Nangtana loi jare Oh aigi di thawaini Jabi, aina khoida jabi.
ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯩ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯩ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯗꯖꯕꯤ Nabi nangi maithong Wairau nabi nangi misna Waida nabi nangi maithong Wairau nabi nangi misna Nangi wahida ngaurabini Nungsiba Aina nungsijabi أين كويدا جبي أين نوسي جبي أين نوسي جبي Thank you so much Thagachari. Thank you for the tabiri bamadi isagi matungna comment amani lokachage me amna pibirakpa loinamak lokachaba ngamjadrabasu Thagachari hanana khrai jamemi aduga manina kapadu thamoida thuk lawi hayengai bo wagadori tapiri Thagachari Nomagi chak chara mam chabagi type ni inspector te nomagi chakhoma mam tawa gumani haiba dai phajaba amasung thibaduna tongan bo oirakana mayamba pothana nabagi dama hunajaba haiba dar Thagachari Sujata madungi koba kobirakpa sabir maibam Thagachari hanana takel Taurem Pramo Thagachari hanana Yaifobi chanu Thagachari Kangjam Jogeshwar Thagachari Hobson Thagachari Singam Tama Thagachari Sanayanbi MD Said Khan Ibemsa Thagachari Pungning Loksing Waina Takpirakpa Sangita Kondongbam Nungsi Wari Se Mitagi Bi Takhiba Khangauti Takpiri Balak Khetri Thagachari Anai Yaudobo Ibi Ukuina Shangnamyamgi Thagachari bala nungsiba wahini takpiriba punchi sangni hingo na haibasi sayam patti haitare punchi ti sangdong mandi adubu weso khanba leiti ishorna piram numit ama leini adubu chalkhoi chekhoi mayamna pibiba por phangjaba oijage Thagachari bimola konsum Thagachari meme yendremba Diamond TV channel bu nungsibiduna live chat changbiriba mayam panamai kai khunajari na Tapi Ibomcha Singh Thagachari Haying Makha Lady Bra no. Yes lady na tak haijage daga Thagachari habirakpa Sabir maibam aina chaba mathel ngasi haijakre Tabiramani na khale daga Dhananjoy Kangbom Thagachari takel pramo once again puja Thajarake mathang tabisi
एबी माइते फोन यारदबना न तापीबदो की थागचरी हिदा 15 चुन्ना थोसे ओके थागचरी सुजाता सिंह थागचरी सबीर once again दुगो दिनेश लोरेंबाम थागचरी बेमसा चरण मुरांगथेम thank you so much panamak thagachari chinga kham bidur helen devi kishore gurung chandrasaki panamak thagachari madam lalita na waira pam ngapi gani aina message pawa da mitche udre hojik spec upte ba aise adana spec chum upasu spector te ai sana ba da spec upachi nungai te ba ingonda so aduga mayik tu nak no uban lap no uba hai ba ba mayik si spec up ta bani ne ko nung kem time sometimes san ma chen kha ki ba ko ki ba dum yawe to me nga pi gani thank you so much thagachari anana minau shakespeare na fagi bhajabam su to bire ramayan gina balmiki mahabharat kina bedvyas inspector tayai gina james haigurjam na ta pire hoi episode Chanipan sudore elang pho maja thoi bana lupa lising mangam jo pibire kari gi demak inspector te gi episode Chanipan suba asigi koi gi thorongi demak mayam da lupa lising amamam pithok na ba dar mun na tabiri ba sing na character maming hangba dialogue komba the inspector te gi manung da tori ba sing se copy toroga mayam da entertain to hol ba amado best performer haitare पैसा की वानती कोई मैम नुंगाई मीना बदन इंस्पेक्टर ते आई ताबगी हाउजु फावद मोर देन इंस्पेक्टर ते आई ना हरोक बदगी ना हाउजु फावद को लुपा लिसिंग मंगा पिरे से फने हम यामे तरे पीबा लिसिंग तरा पीबा सु याउख्रे अदुगा मैम द सुदुम खरा दुम करी हाइतारे नुंगाई बा फोंदोपनी पैसा फंगदना परफॉर्म तो बीबा मैम यावे मखोय बसु दुम नुंगाई मरमदि पैसा खक्तगी खनमा नते खुशी यावजनिंगी थौरमदुदा नुंगाइबदो सरुक याजगे हारगा पेंथोकपा मैम यावे पैसा फंगदबा मैम सु यावे हाइजरिबा अदुना थागचरी कुंजरानी देवी सारना मते उपिबदो क्याम येंबा नुंगाई सरबा हाइनिंगा लेतना थागचरी मैडम कुंजरानी देवी ये अयामबना बुदी पॉजिटिव ओइना हदम हाई मी हौजि फावदा मी अनि अहुमगो मोर माल उथोकपजे नुंगाइते हारपा अदुगा अयामनदी चामदा दम 95 98 चांग हाइतारे दम उत्पिरकपदु नुंगाइना दम हाइबिरकप यावे अदु कनागुन उथोकपदुना मगुन मांगे ना तरकपस यावे अखोय इंस्पेक्टर ते दन माइना उलगा सानरनी ना उत्पनते अखोयना सानरिंगे मनुंगदा अखोय करमना परफॉर्म तौगे अखोय एक्टिंग करिनो ना ताकथोकपनी अदु लोइना हौबदुगी मिनट 90 याखै ताकपसु नते मिनट मरी अमा नि खक्तनी ताकपा अदु कनागुमना दम नुंगाइतबसु दम यावे अदो सिदनी माई अनिंग बापा मी से मानदे हाइजिनी अइगे हेक पोमिनरी बिनाउ पा दु माइरेन याम पामना चाइ आइन माइरेन सुंदा जादे अदगी ai नाउ नुपा दो पोमिनै नि को माना हरिबोप तो सिट लगा चाइ इंसांग दे हरिबोप तो आइना हरिबोप तो याव सुंया हे यादे तो इमाम त न पुइनी चामा नै नि आइगम फिबम जदो मानै इ मानै ओ पॉजिटिव माता लोइ मानै बा नाबसु मानै लैनासु मानै बन अदुगा चाबदे त मानदे सिनि ममा मपाना पोफ मचा फावबद को कितंग खेने अइना खरा दुम करि हाइदुनो मी जे हम ngakpi ba dum khara wild khara oigan ai na no pa du ko ma di ko singna gra di ma lep khara di mai stand ma di no ai ni yakita di yatre kan lai mi ai di ai ni ya di gan haram se adum ai ngon ga haipet sum changjara ba natraga ai nung sirak ne mi ga thinga ngor ko ne ko na sum nung sirak jan so mana di hai tare do ai na du di tau de no ya da di ya de adum machin mana ho ji pomina ro samai to ba ya hai tare so थागचरी मैम जो याबिरंगनी मदों की नुसिरबे मुनोंगी वारी लोय लेरंगनी अखोय खतंगी शेयर तौरिसे मदों दसु अदोंगी मुंग मनोंगी दो कांगथोरकनबने तौजरिसे मसिबु कवेबा हिंगमिनबा नुसिनबा हाइसे सिने अदना आइना शेयर तौजैसि कैगिनो हाइकान मैहांगैसु तौरकनबैने दैसै मतंग थाजगे सुंलोय लोयद्रबैसै मा अदुगा हंतकी चहिदति सोयदना लोयरदौ बिसै
ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔ ꯊꯃꯣꯏ ꯊꯦꯝꯂꯝꯕꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯤꯡꯂꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯠꯅꯔꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯂ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯂ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯉꯝꯗꯦ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯉꯝꯗꯦ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯗꯣ ꯀꯪꯂꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯨꯝ ꯀꯪꯂꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯃꯦꯗꯝ ꯂꯇꯥ ꯌꯦꯡꯈꯣꯝꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯇꯥ ꯌꯦꯡꯈꯣꯝ ꯃꯦꯗꯝꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯁꯩ ꯊꯥꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯊꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯥꯎꯠ ꯑꯣꯐ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯍꯧꯗꯦ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯩꯊꯥꯖꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯧꯕ माꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯩꯊꯥꯕ ꯏꯁꯩ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯁꯩꯊꯥꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯛꯆꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯚ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯚ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯞꯋꯦꯌꯔꯅ ꯄꯨꯡꯗꯣ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯔꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯁꯛꯈꯤꯕ ꯀꯤꯕꯣꯔꯗꯇ ꯇꯧꯔ ꯁꯛꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯕ ꯏꯁꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯇꯥ ꯌꯦꯡꯈꯣꯝ ꯌꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯝ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ
ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯦ 이마기 saktam mukhidaba kumja masing yam lakle imagi saktam mukhidaba halak laroi da to ima handak mapo Sigidi kumgi kumhaila pada imabu hekaning singlaki kumgi kumhaila pada imabu hekaning singlaki miya maraksida yawi boy khalaki uba phanglaro manglanda natana uba phanglaro manglanda natana manglanda natana kumja masing yam lakle imagi saktam mukhidaba kumgi kumhaila pada imabu hekaning singlaki miya maraksida yauri boy khalagi miya maraksida yauri boy khalagi uba phanglaro manglanda natana manglanda natana manglanda natana manglanda natana oh ima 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 aigi nunshirabi aigi nunshirabi palem ima nunshibi palem ima nunshibi palem ima Shakespeare thagachari nungsigarjani ima degena nungsibas leite ima leramana koi punamak leramni nungsigarjan ada punamaki ima leibasu yorongani leitabasu yorongani so areiba singna ima baluna tobiu ima buthina tobiganu aduga leitraba sing ekoi gi ningsing banatano pai leitre mapoksimagi angang mari ngi matam da yamna ki ekoi su ima ga pamungai se kainer ko doini ko ada mai khala tumgi bada phamung da mangda ima leitre ga kapaji mangda kape aduga mikap thola kana mang oiram mai khunungai du di leitre adugo aseng magi taibang da sijalam ni na amuk manglanda natana uba phangaroi uba yawi marakta babung su mangda dum uba yawi ima so dum uba yawi ado mangdu dum wakan khali hais ima di lekhidri ima di sikhar daine hais babung di sikhar daine
ꯃꯪꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ ꯑꯔꯩꯕꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯏꯆꯦꯜꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪ ꯈꯤꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯛꯆꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯟꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ 137 ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯁꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯏꯁꯩꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯅꯣꯡꯂꯨꯛꯆꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯗꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯂꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯉꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯋꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯕు ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯄꯥ ꯐꯥꯎꯔꯨꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯕ ꯑꯁ ꯃꯤꯅ ꯀꯦꯅꯕꯁꯦ ꯎꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯣ ꯖꯣꯟ ꯔꯩꯅ ꯁ꯭ꯂꯣ ꯃꯣꯁꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯒꯤꯇꯥꯔ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯖꯣꯟ ꯔꯩ ꯑꯩꯔꯨꯏ ꯅꯪꯇ ꯖꯦꯅꯦ ꯖꯣꯟ ꯔꯩ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯁꯥꯠꯂꯔꯣ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯂꯥꯛꯂꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯦꯟꯗꯅꯕ ꯎꯜꯂꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯎꯜꯂꯒꯦ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅꯕ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯨꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣꯅꯦ ꯒꯤꯇꯥꯔꯒ ꯈꯣꯡꯉꯒ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯈꯨꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯣꯟꯔꯩꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯛꯑꯒ ꯑꯁ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯟꯔꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯎꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ला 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 ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ला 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 그리노 그나 sorry sir sorry gamay nang oire ai di papa khalure dana krisi tawde sir isai makha tabiyo sir yare sai ama kaktang sum sakke na torman tamba ai huren toragi gamay lamro
ꯍꯣꯏ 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 ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯤ ꯀꯥꯡꯂꯝ ꯆꯦꯟꯕꯗꯣ Thank you so much. Nana thagachari punama. Adom adongi thamoidagi tholokpa faja fajaba wahi kya. Adongi kubina irakpa screen da tholokpa adubu yaman kibana mayamgi comment paaba ngamhodaba yawba sigida mga pigani. Adubu kanana kari harakpa adum pajagi program loikragasu loksan ba yaba loksan jagi tamjaba yaba tamjahoge mayamna haibirakpagi matungina. Thagachari hanana Othello. Thank you so much. Thank you so much. Tony Yamkri, Loina Mopabang of the Biawi, and Fazur Rahman, thank you so much, Dananjoy. Yamwazay, Maman Yam Nabadungi, Wahaisin, Bibirokpa, Nongtombam, Shamjai. Thank you so much, Nasidi, Missing among a Chanipan, Live Lebiba, Duga, Bimola Consum. Thagachari Thorom Yarum Badigi Waroki Thorom Yauda Basudum Yauda Banade Kuna comment Behold of Pahoda No Haitabadum Paui, the Maito Basu, Ranibala Sangtim, Thagachari Punamak Sangita, Kundombam. Thank you so much. Thagachari Chal Puja, Maya Lambam, Saki Tombi, Kishore Gurung, Punamak Thagachari, Somola, Jansan Kumari. Sim Thagachari, Anita Hizam, Punamak Thagachari, Taton Kanganba, thank you so much, CBIMA, Punamak Thagachari, Ketrumim Dhananjay, Thagachari Lakshmi, Sanjambam, Tombishana, Kingston, Garangwam, thank you so much, Inauna Pambi Bisay, Dugidama, Nobi Kuman. Thagachari Pabung Tambiri Mungu Sunungsi, Natapiri Kanam to Panbidi, Natapiba. Somebody may am a Pabanung I do Kau Kiborambi. Thank you so much, Mamaliam Labadomadongi Fazaraba Waika, Pibiro Livasi, Patam Nasidiam Hendokre. Panamapu Thagachari Sing Hazit, Asina Hanbani, Natapiri, so the Natabi Mutang, Hemolata. Thank you so much, Aruni Koizam. Asigi the Mokta di Matanga Sida, Lucian Magiaba Luxury. Mayam, Nungai no Mang than a Tombio. Pulling you are all Torom the Muktang the Sea to a Tomatom Torom the Susarugabio. Loinana, Honazariba sing Mayam Punumaki the Maktani, Nasi Pauba, Economiam the Mak, Aisamak, Luchingduna, Manipur Sanale Basi, Miam the Mak, Corona Mamang the 2017 the Honazarapa Leptan Nasi Pauba. I give Pampam Hong Lasu, I get Tau, I get Tabakti, a home belati. Thagachari Punamapukai Kunazering a Sigi Matanga Sida James Hagurjana Kurumjari.